Sano mutanga bag coba ongkota abu bagera Hani busano mutanga bag coba ongkota abu bagera Lupu chongai da lama tindi mui makna rina phaika Lupu chongai da lama tindi mui makna rina phaika Sini hano tui chum chum jakha Sini hano tui chum chum jakha Bagara se hanati manang dili sambai loma mansina Bagara se hanati manang dili sambai loma mansina Ani basano muthana bag Nini yakti kan nini beskang helps klaiman jeman sakne nung pozagani rang bai subaka nung to phunu kaisa party de political party ni borok buya tai chakiri khani buya na chungna kharaga nung poran rang bai subaka tai isu khani subaka pojaga subaka ni kisa sakne ang kini phong ni sini ang khagak da phanga chubanga hini kini ang bari phaiga mani kung hangke kabuk hakak madok hangke obong yaglo nolgogla jokong paika hangke o sari jorawa ang pula nga hambai maya foro koktuma thangmai chini koktuma express kai kini jogani news no sak ni kolam ki hnyawi jora ke sebo phano obo haike angon logi ro paika pula no bo nga chobani chibai ke khlomong ya foro Tupra hakeo ano to obo haike chubai tongmani pang mga ngubi tongko hangke ang obo haike chubamani borongirang mangka main kok tobong phai borongirang mangka mungka klaya ang mungka klaya ko unya chikon bikon ke tuisin of ringi tongao abongi bisingo obo hairang kak ni bumba bufa ani kapalo klai ka ani mafa je ani baba bo adi charai ni khimi ge fan akai ka khashi ka tol ka lokka afro ni khimi ngang ani baba no nokka bo khoroka chakri khai ke ti fano do fanga hamgage do fani bagi choba klai phengi borok oboni bagi anjefo baba no wang subi saka baba angbo angkho sinai do fani samong khai kani baba ano bakha khosi ingage lam soge ba ano yak phelka ani ma bo kongo ani lodio ani ma ani baba ani kapo plus ani mangai bo kongo borok ni oba haike chubamun manmani bikhingo antini ni jena break kapal ko wan ko tam ni himale ani nogo kini mai rong ko kha changa ni bari phang tong ri mang khanga ri kang kha chungna ni bari phang tong khanga hai phano te bo kabang ma kini ke pra kha chogia rok tong go borok ni bari khabo khlai ngai borok ni bari kabo kha ga khlai ni to ke bo wan khoya kho jokong ni gni bo ho ga ni mang kho wan kho lai tong kho aboni bari ang kho ka breyang ge bakha ko khona ngai ang ma ong kho ka ngang kha ani nok khung kamai thang khithun ani nok khung nok ga tong kari abo ang wan khukliya do fangi bari khakang khlai pai gna do fanga ang kuchigo kisai mang khai se ani bomong ke wan sukui ningo ba haike lamorok like no to belekhinyo tapuk nukung ni borok belekhinyo nungko ja khasama manja ison thani borok die ne tai ison thani bot no suri nei sau bo ba hairo wan sote bas kan bo ba haike lukurong no subana ne tai onukung ro te bo haike bungni khasama power ina ne tai khasama ma tongna ne bagai pulanga hambai kok to ma thongai jawani news ke kok to ma express no anan logi ro phaimani bagai o jarawo kutu khaka tongai na blai khana hambai maro
어버하이 녹홍곡 아니 먹을 บึก강곡도 발망이 말해 บึก하고 게 블라이 너무 홍고 멍어 심이야 게 먹그방 막 기브라가고 기니 먹었고 기우디야 녹홍 먹었노 안 추방하니 고비 너무 홍고 아니 บึก하바이 이 บึก하고 이 랑모 반공각 안 추바이 강아이 어버 아니 불야 서마이 넉 강이 그만이 ang kini ngo phungori mangkha tamni hemale bini angje phu khanga bini tonga ni nok kari bo bini buni nok thangi sima kongwi su hanga ang ma hinta ka ni gni hawo kongwi ba tamani buni nok thangi tonga ni gni ha ni gni nok la ni gni ha ni gni shason oba ani nok ni to ambo leng la thai na ngai bulena e on leng la thai rei ga mango be hai building kangi ri me aphano dalang paki kangi me aphano ke ni ngok phano ke sakka ham ke repairing khai ngai khau ke kangi gari mangno hone ang bakha ba kawe ngonga kangi ganga ni phai mani aboni bisingo bini harok mange tonggak ngai ro bakak mukak nokha aboni bisingo ba ang ge mangkhak ang khlai ka lepaka to bo ang bongo kaham ke tongi gari mango hani wan khogi ang bing ngok phai mani Boba hake wansu tai beskangni lukurok no belek henyo sajagi tongo tapo beskango sarangai tongo lukurok no subatani abukung no suru nok siming da ta bonok hamuk lang ta chamung rokok lang ni wansu kewe shop haipro je fu nok pai ngai afro ang bing bari chamung nang mong kang mong gok ba ang ki phai ngai je mang mani ke kam ya phal gak ngai kong nokhong kai shani bia lo ang bang be bak no ya phal pai ngai aw ngoi kong go bak kha ba ke ba ham gak nga ano bak kha ba ke ba kha ga yang nga ang ja ana ham ga ya bak no khang obung khanga mo khong go ngok ni bak kha ana wa shang ham ga mo ri ngai gi ana wa shang ham ga ri ngai gi ang ja ana ham ga ri tong ngai ro bak no gang obung khanga mo khong go kai tong ni thani ani bagi shori mong tak thak lai gi ngongi shori mong kha ani phang ngok ni mangi mong kha ani ham kak mong ani tong thok ani nok khong hang yang wang shori mang tam ni hmale loko ang phang ri ya hang kha ang ba kai manya ang himi maya aboni bagi ang isongi ba hamari ngango oba haikinga anyo hamari ri tong thun loko no chubanga ni bagi ang ke bu bukang ga ago ri klang thun tam ni hmale ani bakhao ang wang sugak khya kak ang loko no chubai khang khengani hambai puyang ta khosang no thai jagao amse no lukurok no nok tangi riyo hai ka ba mairong do riyo ka kam sulai kabang ma omhai khlai lukurok no subai tong hangkai omhai ka lukurok no suba mani yagulo nini bukhau busuk jrati khak sang mang hai ka ba buskango nang tamno wansugui omhai ka lukurok no subai tong lukurok ni angge wan khuk mani ani chokung ni khak khama mang mani hinge o loko chudiaro bongi makhangu ga tal hai pirgak mangi mung ka ano phangro bogok ni mangi mung ka ano kini o lama tubu khorok ni khorok kam oba hai ke chuba ke ang kabang ma mangi mung no kha kap mungi bisingo bogok ni o huijak mangi mung ang bongi bakhani kari wi mang kha obo khe ano o lama ke klashu hai ni bagi ang bakkango tamo ngai abo ka ang sia Biabak ko kutu khaka ni yago khya phalga kini bo khimang khanga bo khimang kini langma ko bini yago khi hai fonga angwang khugo ang ani khago je langma tong khak ang khlai mang thun gafani bagi samung obo hai ke kha magical power kai to ango ruthun obo kha angayo omai kaisa democracy haka gণতন্ত্র bo government si lukurok no nainani phiaba government thanebo koti fan tong phiaba omhai lukurok bangma birmano kalai tong hangkai nang government no tam sana musung government ngang obong khangani mukhungo bobo ge khao kyang obo hai khai ga ka ngok tang ge kha le king ga kha kang blank ga ba ka mama ko khanga kang king government ni thangi bo ang obong khanga mukhungo koboi ngang ga phanga tumong ham ga gi nok tong khe koboi ngang ga phanga ma thangani ngayo hongke kami habai ngok bugum habai ngang kai togi bini tamo tong kre bini tamo bial angi tong kha ngang abong khi keri ngai gi ngang khaka ko kok to ma thongmai ngak lang ge ang king oba hai khai ga ka ang king am ki khai ga ka hangma bai eng lak kingi loko kingi kipra kharo kabuk le sika
까불에 갈만까 가봉이 비신 그 정말 감각날 가봉이 비신 그 정말 감각이야 킹이 기쁘가 가곡너 까패물로끼리 가갑강이 멍일멍 정나야 그야 깍니 멍일멍 그건 가노 아버니 말이 킹이 애기시 합방 킹을로기를 있던고 아버니 우클로고 킹이 적동이 막가이한테 킹이 무바그라 킹이 무바그라를 킹을 빠르면 걸리오 성경강이 탕이 있던고 갑가 비가 뭐 킹이 말이 빠르면 걸리오션이야 전 킹이 갈까 탕이 탕하니 말이야 전 사각가 지방 탕이 탕한 안갈 핑어 킹이 khai 우클로 똥갈 바 킹이 khai 버강고 힘갈고 뭐가 킹어 킹을 라마 거의 동고 바 킹이 그 generation 그 generation 뭐가 탕이 소빙할 전 하도 뭉마야 함께 킹이 generation 배박 먹고 많이 탕할 경쟁 니징어 기프라사 기프라거 킹이 킹이 신이 먹고 킹이 어신이 먹 그냥이 빵을 해 còn có mấy chừng khi con bày khi bữa nay khi ngang thang bằng cái chừng ở khi mong khi mang lạc ở bao hay giờ phải ngay kia 왕 khu khi đi khá sĩ bài sĩ đi thang ca ứng khi đi ham bài